Sungi lah jarang wong di Sungi. Dulu kan Palembang ni sungi galo. Iyo, lari keno dam galo. Nah, makonyo antu banyu sekarang agak popularitasnyo turun. Ke, mungkin dio lari ke Pemulutan apo cak mano. Limo, empat, tigo, duo, satu. Tutup pintunyo. Oi, Des, minggir. Jangan depan pintu, berat jodoh kau. Assalamualaikum, Mang Dayat, apo kabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobat, wong kito galo di mano pun berado. Mang Dayat ini, aku ni biaso manggil Cek Fikri, Fikri Hidayatullah atau ngomong apo sih? Namo akte kagek itu Hidayatul Fikri. Hidayatul Fikri. Heeh, pas mati kek. Oh. Pas lahir jugo, eh? Yo, pas namo udaranyo Mang Dayat. Karena sekarang ni jadi konten kreator, eh. Iyo. Yang sudah berpenghasilan, eh. Alhamdulillah. Makonyo kito beguru samo Mang Dayat ni. Bukan beguru. Beguru. Sharing ilmu. Sharing ilmu. Nah, karena kebenaran lebih dulu bae. Iyo, eh. Yo, satu masih ngurusi usaha kito, catering, catering Afika, promo dikit, eh. Catering. Jadi lemaknyo YouTube ini, ya, kito ni dak do tu. Kalu tit, ya bebas bae. Bebas, iyo. Kemaren aku kontenku matahari. Sepanjang Bayar idak, eh? Dak bayar dio kan. Biarlah sedekah dikit, Koji Riko tu sedekah dikit. Yo. Nah, jadi catering Rafika, eh. Catering Rafika. Alhamdulillah, itu dari tahun 95. Dari 95. Jadi lah 20 tahunan, alhamdulillah masih jalan sampai sekarang. Luar biasa, ya. Samo CCTV, Box Solusi namonyo. CCTV. Ya. Wah, berarti anak wong kayo ni. Iya, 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 iya. Berarti tiap hari, Mak, tiap minggu makan lemak, eh? Alhamdulillah. Melok nyicip. Tapi ado kalonyo ji wong Palembang tu nyelu. Nyelu, apo tu? Jadi nyelu itu tiap hari nyingok daging ayam. Oh, lah jenuh, eh, bosen, iyo, eh. Nyelu, jenuh. Nyelu. Jadi, yo, makanan kito ni sekarang lah agak lain. Yo lah, cak rosep. Hah? Balik, balik, laju balik. Tempoyak. Nah. Back to basic jadi, eh? Iyo. Memang paling sip itulah. Iyo, iyo. Terus tibo-tibo berapo bulan ini ni buat YouTube, konten kreator ni, cak mano ceritonyo? Jadi memang awal-awalnyo itu, ini jugo untuk kawan-kawan yang jadi YouTuber jugo mungkin, ya. Iyo, iyo. Memang awalnyo untuk jadi YouTuber itu, niatnyo itu untuk bermanfaat untuk wong. Untuk, oh, iyo. Pengennyo ninggalke sesuatu yang bermanfaat ke depannyo. Benar, benar. Pengennyo cak itu. Jadi, Jadi niat ke niatnyo itu sebenarnyo. Bukannyo nak nyari duit, idak. Nah, awalnyo yo dakwah, isinyo dakwah, ceramah-ceramah, ngiringi beguru jugo samo almarhum Ustaz Taufik Hasnuri. Iyo. Beliau meninggal, akhirnyo kan kito katek bahan lagi nih. Iyo, iyo. Oh, jadi yang galak di YouTube-YouTube zaman-zaman tempo hari yang awal-awal, misal kito buka YouTube, ado Ustaz Taufik Hasnuri, itu gawe Mang Dayat ni lah. Iyo. Oh. Jadi, video beliau, kemudian setelah beliau dak ado, ya ini kan channelnya sudah ado. Iya. Akhirnyo apolah yang bisa bermanfaat? Nah, kareno pertamo kito ni wong Palembang. Iya. Wong Palembang ni yang Mang Dayat jingok, budak-budak mudo ni lah dak peduli dengan budaya. Betul, betul nian. Nah, malah lebih bangga dengan budaya-budaya Korea, Jepang. Iya, K-pop, eh. Iyo. Dio dak tahu tentang cerito Palembang. Nah, inilah yang memotivasi keluarlah channel jadi Mang Dayat itu. Mang Dayat jalan-jalan, eh. Iyo, pengennyo tadi wong Palembang ni harus tahu mak mano hebatnyo wong Palembang zaman bingen. Iyo, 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 iyo. Kito itu ado satu kutipan dari, apo namonyo, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, ya. Bahwa kalau kamu nak sukses, tapi kamu bingung nak ngapoi. Betul, ya. Itu kamu jingok pucuk-pucuk kamu tu, keturunan kamu itu, apo dio hebatnyo. Pasti ado nenek moyang kito hebat. Pasti ado. Iya, iya, benar, benar. Nah, kalau nenek moyang kamu hebat di bidang apo, pelajari bidang itu, kamu pasti ado bakatnyo. Nah. Insya Allah, kagek kito cepet belajarnyo, cepet berkembangnyo di bidang itu. Kebetulan nenek moyang kito ni memang. Nah, makonyo kito angkat cerito nenek moyang, hebatnyo nenek moyang kito ini. Iyo, iyo. Jadi, dengan cak ini kito kenal siapo nenek moyang kito. Betul. Iya, kito biso ngikuti jejak dio. Dan itu sangat bermanfaat untuk generasi bawah-bawah kito. Yo, iyo. Ado beberapo lucu budak-budak. Iyo. Sekolah, ya, maksudnyo ado kepala sekolah di beberapa sekolah itu, dio nyuruh nonton channel Mang Dayat ini untuk guru sejarahnyo. Iyo. Makasih, Bu. Iyo, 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 iyo. Kapan be muncul di TVRI yang galak musim corona ni kan? Yang galak. Amin. Pendidikan jam 7 sampai jam 10 pagi itu. Yo, semoga. Dan kita sekarang saksikan Khusus edisi Mang Dayat. Amin. Amin. Nah, jadi tujuannyo sebenarnyo ke situ lah untuk utamanyo. Ya, karena kita niatnyo mak itu, ya Allah ni ngenjuk jalan. Iya. Dibeseki lah ado kawan, "Kak, Iya. channel kamu ni lah bagus. Iya. Dimonetisasi bae." Oh. Akhirnyo yo lah dimonetisasi, ternyato diterimo. Oi, motor. Tempat trek dulu di sini nih. Iya. Kambang iwak. Kambang iwak. Oh iya. Iya. Mang Cek Bicek, wong kito galo, kito ni lagi di Lenggok. Lenggok, di Lenggok ni jajanan apa, oleh-oleh khas Palembang. Oleh-oleh khas Palembang. Pas nian di seputaran Kambang Iwak, di samping Hotel Swarna Dwipa. Iya. Minumannya mantap. Tehnya tadi cak mano rasanya? Raso teh. Raso teh. Wih, luar biasa. Raso teh. Cuman memang jujur, Jujur. Teh manis, manis memang. Iya. Kadang aku galak meli tu teh manis campah. Campah. Ini jujur. Ini apa adanya. Jujur. Wah, luar biasa. Manis nian. Iya. Lanjut, lanjut, lanjut. Ya, jadi alhamdulillah kalau kita niatnya bagus, segalo hal namanya usaha, baik di bisnis, baik di segalo hal lah yang namanya niatnya bagus, itu insya Allah ada keberkahan. Dengan keberkahan kayak insya Allah rezeki tu melok. Iyo, kadang-kadang walaupun kito dak do nak usaha apo, ngejer-ngejer sampai bedalu nian, karena memang tadi niatnya tu lah bagus. Iyo. Bener. Kalau kita ngejar akhirat, dunia dapet. Dapet. Ngejar dunia, akhirat belum tentu dapet. Oh. Meli kambing dapet tali, meli tali dak dapet kambing. Waduh. Meli kambing dapet tali, meli tali dapet kambing. Beli tali dak dapet kambing. Iyo, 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 Nah, bener, bener, bener. Itulah intinya. Tolong catet itu. Akhir-akhir ini kegiatan banyak jalan-jalan. Banyak jalan-jalan. Karena yang aku jingok di channel YouTube Mang Dayat. Iyo. Jadi kalau kita buka Mang Dayat. Mang Dayat muncul lah itu. Mang Dayat jalan-jalan, explore Palembang. Mang Dayat bae, Mang Dayat bae muncul lah itu. Capek wong Mang Dayat jalan-jalan. Mang Dayat bae. Explore Palembang. Jadi, lah ke mana-mana. Nah, Mang Dayat, selama keliling-keliling Palembang ke Sekojo, ke Sekip. Kira-kira tempat mana sih yang paling berkesan? Sebenarnya kalau berkesan banyak. Banyak yang berkesan, ya. Terutama cak kemarin kita ke Kertapati itu, memang kita benar-benar bersentuhan dengan masyarakat. Nah, nyingok budak-budak di pinggir sungai. Wah, yang sekarang sudah jarang. Iyo, sudah jarang. Pinggir sungai itu jarang. Iya, heeh. Apalagi sungai makin lama makin dikit. Iya. Nah, itu jadi bersentuhan cak mano wong-wong di pinggir-pinggir sungai, sudah itu kehidupan-kehidupan di pinggir cak Tanggo Buntung, nangkul. Nangkul, iyo. Nah, itu kan jarang dijingok. Jadi kamu tejingok lagi ye, kenangan-kenangan masa kecik dulu. Jadi, bukan masa kecik, aku dak nangkul kecik. Oh, dak nangkul. Salah. Iya. Yang ado itu ngebayangi. Potong deh kaki ini. Ngebayangi cak mano wong zaman bingen. Iya, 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 iya. Aku ngeraso kalau itu. Sungai Musi itu kan dulu wong kan, kalau kata mek-mek, abah-abah dulu tu bercerita, idak ado cak ini zaman budak micin. Iya. Generasi micin. Nak apa namanya, nak iwak seluang nangkul, dapet. Dapet, iya, iya. Nak muat pempek mancing bae iwak gabus. Iya, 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 iya. Nah, nak udang selo-selo itu. Nah, jadi zaman dulu cak itu. Iya, jadi kita kalau melok cerita ngebayangi, apalagi Tanggo Buntung kan rumah lamo. Rumah lamo, banyak rumah lamo, iyo. Iyo, jadi yo ngebayangi cak hidup di tempo dulu. Zaman dulu. Cuman bajunyo be lain. Cewek-ceweknyo lah seksi. Iyo. Kalau lah pacak berias. Kalau dulu seksi jugo, telasan. Ya, jadi balik, sekarang justru balik lagi ke zaman dulu. Nah, itulah, kita memang harus menghargai zaman dulu. Heeh. Kata Soekarno itu jas merah. Jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Jadi, ado kisah-kisah di Palembang nih, kalau di zaman dulu, kito tuh lagi kecik, dak tahu kalau sekarang nih lah agak jarang. Kalau dulu sering denger antu wewe. Antu wewe. Ah, terus antu banyu. Nah, ngomong-ngomong antu banyu, aku nih pernah di konten Mang Dayat ado bahas antu banyu. Jadi, dalam dunia perhantuan, ado ya, ini kita, memang kita backsound. Agak serem-serem dikit. Ado memang hantu kaliber nasional. Kaliber, oh, dah kaliber nasional? Ado kaliber lokal. Lokal. Iyo. Oh, kearifan lokal. Kalau tadi wewe, itu bisa dibilang hantu kelas nasional. Nasional. Ado di mano-mano hantu wewe. Hantu wewe. Yo. Nah, hantu lokal. Suster ngesot gitu ya. Nasional, itu artis. Oh, hantu yang jadi selebritis, yo, selebritis. Sudah naik daun dio. Yo, saro nemuinyo kalau nak buat janji dulu itu. Iyo. Dio lah agak jarang muncul-muncul di Palembang, jarang. Lah ditarik wong ke pusat. Ado manajernyo sekarang. Iya, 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 iya. Jadi ya kali berkali, nah, kita bercerita hantu Palembang. Nah, iya. Jadi memang Ya, baru, dak usah. Baru yang masih terangkat di sini, be. Iya, baru terangkat sikok. Yolah hantu banyu. Iya, iya, iya. Hantu banyu itu memang ada duo yang ku lihat. Hah? Di Palembang samo Kalimantan hampir samo ceritonyo. Iya, hantu banyu nih. Hantu banyu, eh. Nah, jadi selain hantu banyu, yolah setan merah, setan baju merah, pernah denger dak? Oh, di Palembang? Yo, Oh, belum, itu belum ado pernah. Di Iya. setan penunggu Pulau Kemaro. Pulau Kemaro, iya, iya. Oh, Pulau Kemaro. Masalahnya Pulau Kemaro dewek baru tahun-tahun belakang inilah agak-agak ngetop tuh, eh. Iya, iya, Nah, iya. Itu ada nama legenda setan baju merah. Oh, iya, iya, iya. Terus? BI, BI. BI itu tempat angker. Dulu BI itu Bank Indonesia. Bank Indonesia. Iya. Itu dulu Iya. kuburan. Bangunannyo be bangunan lamo itu. Dan itu memang bank pertama kali. Iya. Di zaman Belanda itu. Serem, iya. Iya. Charitas. Desom lewat situ. Charitas juga rumah sakit pertama. Iya, dulu di itulah depannya. Agak bedesau kalau lewat. Iya. Dak usah masuk, lewat be, BI Charitas. Nah, ini kalau dulu zaman-zaman tahun 90-an, zaman kita muda. Iya. Sekarang juga. Kamu ingat dak PTC? PTC. Menara. PT PAL, eh? Bukan. Iya, kan. Cerobong Asep. Iya, itu kan PT PAL dulu. PT PAL ya? PT PAL. Nah, itu kan yang kata wong dulu tuh dak pacak dirobohke. Iyo. Setiap wong nak ngerobohke, ada masalah. Ini lagi, traktornya mati lah. Iyo. Wongnyo yang roboh duluan. Iyo, iyo, iyo. Ada, di Puncak Sekuning juga ada, bukan Puncak Sekuning, apa namanya? Kamboja. Kamboja, kuburan Kamboja itu ada batang. Oh, legend. Yang memang ada juga pengalaman uwak kebenaran itu, iyo, ngalami. Heeh. Dia ketemu cewek di situ, diajak masuk ke rumah. Di dalam kuburan itu memang. Gitu. Aku nih. Ngapa jadi lagu serem-serem ini? Gak nyok musik ya. Nah, memang itu. Iya, iya. Dan di Ampera pun, jembatan, iya, iya, Ampera, ini mungkin lah rami ya, lah minder setannyo. Dulu, iya, ada legenda yang namanya pecak si Manis Jembatan Ancol. Si Manis, oh iya. Kalau bermotor dewean, dia kalau duduk di belakang. Kalau di mobil, Salahnya aku ngajak syuting malam nih. Rip, rewang ya aku. Iya, iya. Kalau di mobil gak duduk di belakang juga. Iya, nah, pas nyingok spion tuh, aduh. Heeh. Pas balik dak ati. Nah, itu ada, iya, beberapa lokasi-lokasi, iya, angker di Palembang. Iya, iya, iya. Nah, sebenarnya masih ada beberapa tempat lagi masih banyak. Agak kita, kalau agak di Mang Dayat ya, dibahas sikok-sikok ya. Iya, iya. Bisa, bisa. Sekalian promo lah, ndak apa-apa. Nah, balik-balik hantu banyu tadi. Heeh. Hantu banyu ini hantu termasuk banyu kita cukup di Palembang be kita bahas. Karena memang cuma ada Palembang, Kalimantan dan ini Tapi sekarang lah agak jarang budak-budak sekarang, budak-budak kecil, budak-budak Sungi lah remaja. Jarang wong di sungi. Dulu kan Palembang ni sungi galo. Iyo, lari kena dam galo. Nah, iyo. Makanya hantu banyu sekarang agak popularitasnya turun. Ke, mungkin dia lari ke Pemulutan apa cak mano. Iyo, anak Sungai Musi kan. Jadi setan lamo ni dia ni lah, sudah popularitasnya lah turun. Jadi iyo, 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 iyo. Jadi memang kalau Cene, cene, bahasa Palembang tu kecil hati. Iyo. Jadi memang bahasa, jadi sebelum kita ini ya, bahasa namanya hantu banyu ini yang pasti kita dak bisa lepas dari keyakinan kita bahwa segala itu ketentuan Allah. Betul. Kalau kita bahas soal horor ya, pemirsa ya, kita harus garis bawahi segalanya itu ketentuan Allah. Jangan sampai kita ngerusak tauhid kita. Betul. Nah, itu ini jadi sebagai catatan untuk menambah khasanah budaya kita, be. Iya. Nah. Jadi Mang Cek Bicek, malam ini nih aku nih bukan sekedar ngundang pengusaha, bukan konten kreator, tapi juga penceramah. Lima, empat, tiga, dua, satu. Tutup pintunya. Oi, Des, minggir. Jangan depan pintu, berat jodoh kau.